اللهم إنا نسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, niya kami lamang mga ulit manungka na nalimot sa guna. Nagpatsyukur-syukur sa lakay, ya Allah, kanu kinantabang ka sa lakami, kanu naipos niya kapatendo, kanu kinataliman ka, kanu mga dua nami, asulabon, sinaligan, United Bangsamoro Justice Party, ang mga kandidato ang makakamang sa lakami na tumaban. Ya Allah, bangani kami sa amon, kanulangon ng mga kantaro namin na makasubra sa mga pamikilan namin na magpulang ampong kami kanong kamamanusay namin, ya Allah. Allahumma malik al-mulk, ya Allah, sakay kikuang kanong kadato. Tuktil mulka man tasha, sakay banggay sa kadato kanong tani kalilinyan ka. Watanzi'ul mulka mimman tasha, musukay bagawa sa kadato sa kamang sa tani kalilinyan kalbawa. وتعز من تشاء ibubulungan ka din kalinian kamulo وتذل من تشاء ibulusakan ka ibumaban ka din kalinian kamaba بيدك الخير إنك على كل شيء قدير siya sa liman ng kaya Allah sulang-ulang lumapyan mo siya sa kaso na pagkagaga. Allahumma aslih ulata umurina, ya Allah, igailan ka sa mga ganunutan namin siya kanukatibto. Allahumma wafiqna لما فيه صلاح العباد والبلاد يا الله توفيقك سلام ونقمنوت نامي شاكا ما قلبكان أما كبياك نما أوليبا كان وكانوا إيغا دامي اللهم احفظنا من كل سوء ومكر يا الله proteksyonika silan proteksyonika من الكلام وتيكابك من الكان كانوا لا ملام ونما مكبناسا مككين اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Ya Allah, di kami nakapagsiksa, amay ka makalipat kami atau kamaliman kami. Allahumma rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Allah, bangani namin sa ta. Allahumma rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ya Allah, di kami nakapagbataloy sa mana sa pinabatalan ka kanang mga namanasa kami. اللهم ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ودي كامل كبطلوا يا الله سمنا بطلوان أدينا من مجاجا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا الله أمم كامل كاي كسل كامل سرحمنك يا الله متبعني كامل كان مغطاو أديب من ينقل سلكا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين.